Selles videos me teeme esmase visuaalse vaatluse olemasolevatele kursustele ja eesmärgiga leida seda kursust kirjeldav põhiinfo, mida me mõtleme selle põhiinfo all. Selleks on kindlasti kursuse eesmärgid, õpiväljundid, kursuse ainekava, aineprogramm, kas on vajalikud ka eelteadmised, oskused või hoopis eeldusained ja mis on need kursuse õppetegevused ja hindamise põhimõtted. Kõik see info on kursuse esmakasutajale väga oluline, et see oleks selgelt esitatud ja hästi leitav. Olemasolevate kursustena me vaatame kursuseid, mis on saanud 2013. Aastal ka kvaliteedi märgi ning kõik need kursused on ka vabalt ligipääsetavad. Kahe esimese kursuse juures panen mina ennast õppija rolli, ehk siis ma avan need kursused sisuliselt esmakordselt, ma ei ole nendega eelnevalt tutvunud ja seega olen kui õppija seal ja püüan leida selle olulise info. Nüüd kolmas kursus, mida me vaatame, on minu enda kursus ja seal ma püüan siis veidi kirjeldada, et miks mina olen selle info just selliselt sinna lisanud või paigutanud. Esimene kursus on digitaalsete õppematerilide koostamine, loodud Hans Põldoja poolt ja nagu me näeme siis, on see koostatud veebilehe keskkonnas nimetusega WordPress. Me näeme siin erinevate kursuste juures, et tegelikult see keskkond ei ole oluline, kus kohas me selle kursuse loome. Tegemist on kursuse esilehega. Esilehe ülemise sektsioonis me näeme siin menüüd, kus on valik näiteks kursusest. Ilmselt siit me leiame ka esmase info kursuse sisu kohta. Tõepoolest nii see on. Kui minna ka lingil õppijuhis, siis ka see on väga oluline alusdokument siis, kus me leiame info kursuse ülesehituse kohta, õppetöö mahust, hindamisest, viitamisest, ka tähtaegadest on siin räägitud. Lisaks lahti seletatud ka õpikeskkonnast, mis moodi teostada postitusi, kommentaare, privaatsus selles avatud õpikeskkonnas. Ja lisaks on ka siin täiendav info, muuhulgas siis ka viide ainekaardile, mis on lingitud õppeinfo süsteemist. Siit me leiame näiteks õpiväljundid, võtan sammu tagasi. Ja lisaks on ka kursuse programm, mis on koostatud tekstifailina, PDF-failina, mis on alla laetav, soovikorral ka välja trükitav, kus on omakorda kompaktselt kokku võetud kursust puudutav oluline info, muuhulgas ka näiteks õppematerilidest, viited ja nii edasi. Klikin jällegi tagasi ja lähen uuesti esilehele. Nüüd teine kursus, mida me visuaalselt veidi uurime, on juba püsti pantud Moodle'i õpikeskkonnas. Kursuse nimetus on ehituse organiseerimine, autoriks Aivars Alt. Ja tegemist on selles mõttes teissuguse keskkonnaga, kuna siin me näeme, et kogu see info on Moodle'ile omapäraselt lisatud ühele lehele või no vähemasti siis esmapilgul ühele lehele, mis on siis ülevalt alla keritav. Sellisel juhul me just kui eeldame, et selle põhiinfo me leiame ülemisest sektsioonist ja nii see tõepoolest on, me näeme siin kontaktandmeid, näeme ka kursuse mahtu, me näeme siin ka õppijuhist, kui ma klikin õppijuhise peal, siis on siin üsna kompaktsel viisil toodud kursust puudutav info, muuhulgas ka sihtrühm, kursuse kestvus, võtan sammu tagasi. Lisaks sellel on ka toodud kursuse ajakava kaugõppele, päevaõppele, nii et sõltuvalt sellest, millise õppurina ma parasjagu planeerin osaleda, saan ma selle info siit siis ka kätte. Ja on võimaldatud ka küsida küsimusi just siin ülemises esmases sektsioonis. Ja viimane kursus on minu enda kursus, mis on siis veetorustikud ja modelleerimine. Kuna tegemist on samuti Moodle'i keskkonnas püsti pantud kursusega, siis võrreldes eelmisega on samasugune hierarhia. Esimesest sektsioonist me leiame üldinfo. Mul on siin toodud esimeses järjekorras siis sissejuhatus kursusesse, kus ma seletan lahti, milles see kursus on, ajaloolist tausta, võtan sammu tagasi. Lisaks sellele on siit leitav ka õppaine kaart, samamoodi jällegi link õppeinfo süsteemi. Oluline info sealt on näiteks ju jällegi õppiväljundid, aga ka hindamiskriteeriumid, õppekirjandus, sulgen selle akna. Omaette failina on ka õppijuhis, mis on sarnaselt esimesele vaadeldud kursusele ka PDF-formaadis, et seda saaks soovikorral alla laadida ja välja trükkida, kus on toodud jällegi kursust puudutav põhiinfo, keskkonnast, vajalikud tarkvarad, kuidas neid tarkvarasid saab installeerida enda arvutisse ja ka teemade kohta põhiinfo, lisaks ka hindamisest ja hindamise põhimõtetest. Ka selle olen ma siia kirjutanud, mis moodi saab kursusele ligi ja mis on need õigused. Olen siia ka lisanud, mis moodi ma olen selle kursuse üles ehitanud. Toonud siis ühe näitesektsiooni, mis moodi on mingi konkreetne sektsioon alam tükkideks jaotatud, et tekiks selline kodusem tunne osalejal. Aga kursuse struktuurist ja selle olemusest me räägime ka edasistes videotes. Sulgen ka selle akna. Nii et mul on siin ka hindamiskriteeriumid omaette failina. Veel kord, oluline info peaks olema võimalikult hõlpsasti leitav. On toodud ka lingid kirjanduse allikatele,
lingid raamatu kogu kaartidele, juhul kui kursus eeldab näiteks ka tarkvara kasutamist, kus selle tarkvara saab endale alla laadida, mis moodi litsenseerida, kõik see info siis just nimelt kursuse esimeses sektsioonis, et ta oleks välja paistev. Nii et selle video kokkuvõtteks me võime öelda, et küsimus ei ole keskkonnas, milles me selle kursuse püsti paneme, vaid just nimelt selle ülesehituses, mis moodi me paigutame kursus puudutava info, olulise info ettepoole, väljapaistvamalt ja seejärel järgult liikudes sissejuhatusest kursuse lõpphindamiseni ja ka tagasideni.